Hi vawleicung ah hin hei um ti hlah law na taantakmi na chungkhar hi zeitindah khua an rak sak hnga? Khattelei in ruahlopi in himbawmnak a um lo tikah na chungkhar pawl umnak hmunhma ṭhial an hau kho men. Sianginn zong an i ṭhial hau kho men. Cun harsat tuk ruangah chimpit vansang in an um kho men. New York Life i life insurance nih nangmah hi hei um ti hmanh hlah law na taantakmi na chungkhar kha financial lei harsatnak tong lo dingin le atu lio bantukin hmailei zongah lungre thei lo tein khua an rak sak khawh i nangmah lungsiaherh in na um lo nakhnga ding caah tiangin a bawmh khawh ding si. Tulio i industry lei hruaitu pakhat a si bantukin New York Life Insurance Company nih cun cash hmuhnak ding caah insurance duhthimnak a phunphun a ngeih. Mah lak i pahnih cu temporary term le whole term timi an si. Mah pahnih temporary term le whole term tahchunh cu inn a hlan in hlanmi le inn a ngeih in ngeihmi tahchunh bantuk a si. Term life insurance nih cun na chungkhar caah backup plan kha thlakhat pek dingin a man niam tein a serpiak. Na thawkka i a man fawi tein na cawk khawhmi cu caan tawite ah chikkhat ca a si. Asinain inn kan hlan bantuk khin caan tawite ca i vun hman chungmi phun lawng khi a si i tangka fang man thlenter hlei lo. Mah pinlei ah New York Life nunchung insurance policy nih cun thihnu caah benefit ṭhahnemnak hmuh aamahkhan ca i na chiah lengmangmi na phaisa a ṭhanlonak ding le na tangka fang a karhnak ding vialte kha bia a kamh dih. Na life insurance policy i na tangka man cu na income tax tangka bu bantuk in fawi tein kau khawh le zoh khawh a si. Na tangka cu mawtaw cawknak, sianginn man peknak asiloah ruahlopi in a hung chuakmi herhhaimi thil pawl ah hman khawh a si. Chikkhat vun zoh in cun caantawi insurance hi cawk fawi deuh le tangka a sam a ril deuhmi a lo kho men. Asinain a ngaingai ahcun kum fatin na pekmi tangka khi a kai caah caan a sau a vun rauh hnu ahcun a man na pek dingmi kha a kai chin thluahmah lai. Nunchung ca na tuah dingah atu hi caanṭha bik a si. A ruang cu tuan deuh ah na tuah paoh a si le a man dim deuh lai i tangka a karh kho deuh fawn lai. Cu hlan life insurance koko ah zumh cem bikmi a si. 1845 thawk in atu tiang New York Life Insurance Company nih cun mipi sin i a biakamnak a zulh peng. Nangmah ca i a ṭha bikmi company New York Life Insurance. Hi a ṭhawng ngaimi company ah kan Chinmi chungin Pu Stanley Hram Uk zong caan saupi rian a kan ṭuanpiakmi a si. Laiholh tein pehtlaih khawhnak a ngah. A phone number cu 646 245 3155 si lai. Ka lawm.